Apni sob ke good morning. Aji bhujo la khobor koi dibo pola ase. Jali under construction Toll Booth Plaza, Kogi Tolong area, Chumukedima district osor te ekjon manu 46 years laga mota manu ase koi, tai muri na thakila paise koi ase. Tai tu hoile hit and run case ke suspect kuri ase koi ase. Manu para gari para mari kena morai dina pola lage suspect kuri ase eneka koi ase. Eastern Mirror logote police officer para koise koi ase. Tai muri na thakia tu hoile Dimapur para Kohima jabole Kaja road te right side phale muri na paise ena koi ase. Hoile bi tai kiman time te muri na ase etu tu janibo pare nai koi ase, kile mane kun bi witness thaki nai koi ase. Hoile bi police khan para koise koi ase tai muri na thakia la hisab te gari para mari kena morai dia laga hi suspect kuri ase ena koise koi ase. Police officer para koise koi ase, tahan logote Jali phujur 6 baji adha phale nishina khobor paise koi ase. Etu piche tahan tu hoile spot te jaise koi ase. Tate jaina colony laga manu khan tate village chairman aru council members khan ke look kura piche te etu muria la khanda khan ke trace kuribo parise koi ase, tahan ke janibo parise koi ase. Hoile bi muria la khanda khan para tu hoile postmortem kuribole bi monjur thake nai, aru case register kuribole bi monjur thake nai koi ase. Etu nimite necessary procedures khan khotom kurina hand over kuri dise koi ase tai la khanda khan logote. Hoile bi police khan para koise ena koi ase, etu laga connection te Ghaspani police station te suo motu case tu register kurina ase koi ase, aru investigation lui ase koi ase, aru police para tu hoile check gates aru police stations khan te alert dise koi ase, suspect hua laga gari chotu hobi dangor hobi etu ke sabo nimite. NSCN-IM khan para tu hoile kuntu mohan island te May 16 te ULB laga election lobole announce kuri dise, etu la date aru din ke object kuri ase ena koi ase. Tahan para tu hoile koi ase, poila 1951 te etu same date din te Naga plebiscite thakishe ena koi ase. Etu nimite State Election Commission para etu same din te ULB election lobole announce kuri dia para tu hoile Naga national sentiment ke hurt kuri di ase na insult kuri di ase na ase. NSCN-IM khan para tu hoile koi ase, etu nishina historic aru auspicious day Naga manu khan nimite itihas laga din aru etu laga din para Naga history tu hoile Naga laga itihas tu bishi unique banai dise na ase. Etu nimite etu local electoral process nimite etu fulfill kuribo nimite etu la din ke dabai dibole, bon kuri dibole, nahole pauri dibole etu tu naparibo ena koi ase. Etu plebiscite tu hoile referendum eneka bi mohan bujibo pare, kuntu te public khan para, manu khan para constitution nahole government ke change kuribo nimite, bodli kuribo nimite vote kure, etu nishina mohan bujibo pare ase. To etu laga din te ki hoina ase, ete mohan bujibo pare ase. 1947 14th August te Naga Independence Declaration kuri dia piche te 16th May 1951 te tu hoile etu 14th August 1947 te Naga manu khan tu free aro sovereign nation ase enaka etu din te Naga Independence declare kuri dishe. Etu ke reaffirm kura laga din thakishe na ase. Yani etu din te hoi Naga manu khan tu etu 1947 14 August te mohan ki koishe, Naga Independence Declaration kurishe, etu hisab te hi jabo. Enika laga ekta referendum vote kura laga, sob para monjur kura laga din ekta thakishe enaka koi ase. Etu nimite tahan para tu hoile etu nishina la din te ULB election lobo koa tu thik nahoi enaka object kuri ase. Government laga side para tu hoile kuntu tahan para May mohina te lobole announce kuri dishe, etu hisab te hi lobo enaka koi ase. Hoile bi mohan Nagaland te bi koa nishina alag alag civil society laga organizations khan para complain kuri ase, against kuri ase. Aro particularly Nagaland Municipal Act 2001 tu amend kuribi, modify kuribi ena koi ase. Aro etu 33% women reservation la opor te bi kunba para koi ase. To etu khan sob rectify kura nai koile kiman etu civil societies khan para complain kurishe, against kurishe, etu khan para tu tahan laga jaga te tu ULB election lobole nadibo, nahole tahan participate nakuribo ena koishe. To etu kina kuribo, lobo na nai, nahole government para etu tahan para ki demand kuri ase etu hisab te tahan la bhabana nishina kuri dina age jabo na nai, etu khan sob tu mohan olop ek dui hapta jaram te detail para jani jabo. The Association of Power Engineers Nagaland khan para tu hoile 23rd of March te Mon Town te tahan laga ekta member ke dikdar dia etu ke condemn kuri ase. Tahan para koi ase tahan la member ekjon ke NSCN-U group laga ase koina claim kuri ase na ase. Ena koina bishi dikdar di kena ase ena koi ase taike. Etu nimite etu nishina government laga officer logote dhamakai kena morai dibo enaka ki ki kuria laga etu tu ekdam nahoa laga ase na ase. Etu nimite tahan para tu hoile koi ase etu law enforcing agencies khan logote bi kun khan para galat kurishe etu khan ke book kuribi aro law hisab te action lubi ena koi ase. aro tahan pra toh koa ase, tahan la members khan pra tahan paria tak tahan la duty kuribole eneka koshish kuri thaka time te manu ke hisab nathakia laga aro etu nishina laga kam kura tu ekdam nahoa laga ase, ena koa ase. Report hisab te koa ase, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAYG laga scheme bhitor te pra moikhan Nagaland te 5868 ghor khan tu banai na khotom kurina ase koi, tate 95 crore pra bishi phelai kena ase, ena koa ase. Etu 15th May 2015 pra 23rd March 2023 majot te eneka koi ase. Moikhan Nagaland te 29,233 beneficiaries khan tu hoile registered kurina ase koi, tate 27,525 ghor khan tu geotag kurishe koa ase. Kuntu video khan, photo khan loi kena update kuri etu nishina kurishe koa ase. Tate 5868 ghor khan tu hoile bana khotom kurina ase koa ase. Aro 22,987 tu etia under construction te ase koa ase, etu la scheme bhitor te. Data hisab te koa ase, moikhan Nagaland la districts majot te sobse ghor bishi registered kuri ana hoile geotag kura tu Mon district te ase koa ase, 9535 ase ena koa ase. Kohima district te sobse kamti beneficiaries khan tu hoile registered kuri kena ase koa ase. District wise data la hisab te koa ase koi, 1323 ghor khan tu Dimapur te sanction kuri dina ase koi, tate 489 ghor khan khotom kurina ase koa ase. Aro Mokokchung te 909 ghor khan sanction kura te 238 khotom kurina ase koi. Aro Phek te 1006 sanction kura te 88 ghor khan khotom kurina ase koi. Aro Tuensang te 5202 sanction kura te 1802 khotom kurina ase koi. Wokha te 1058 sanction kura te 235 khotom kurina ase koi. Zunheboto te 1144 sanction kura te 179 ghor khan khotom kurina ase koi. Peren te 1859 sanction kura te 290 complete khotom kurina ase ena koa ase. Aro Kiphire te 2003 sanction kura te 326 ghor khan khotom kurina ase ena koa ase. Aro Longleng district te 1265 sanction kura te 634 ghor khan khotom kuri kena ase ena koa ase. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin kuntu PMAYG short pra moikhan koi etu tu centrally sponsored scheme ase. Etu bhitor te pra rural areas te bosti sai pale ghor nathaka khan ghor banai lobole napara khan ke ghor banai dibole laga maksad te pra poisa di ase etu la scheme bhitor te pra. Etu la scheme tu hoile Government of India khan pra 90% poisa kiman ase etu te, aro state pra 10% di ase. Apni khan dikhibo para etu la video tu hoile Russian laga sipai khan pra Ukraine laga eastern region Donbas te Ukraine laga sipai khan pra tahan ke age jabole nadi kena khatarnak pra tahan ke aro takar di kena khara kuria jaga ekta capture kuri loise koa ase. Etu bi Russia la te jaise koa ase. Etia tu tahan asani pra age jabole paribo ena ase. Etu Russian laga army khan pra video share kura ase, apni khan dikhibo pari ase. Kineka etu Ukrainian laga sipai khan tu tate boha laga time pra khilai di kena etu capture kuri loise. Central government pra Aadhaar card aro ration card taijon link kura laga deadline tu hoile 30th of June tak uthai dise koa ase. Ajikali kuntu Delhi te Women's World Boxing Championship 2023 kheli ase, tate Jagli India pra duita gold medal paise ena koa ase. Ekta tu hoile Swati pra paise ena koa ase, aro ekta tu hoile Nitu Ghanghas pra paise ena koa ase. Aro Nikhat Zareen aro Lovlina Borgohain taijon bi aji Sunday te finals khelibo koa ase. Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra tu hoile Congress leader Rahul Gandhi ke criticize kuri ase aro tai koa ase, tai aji ki face kuri ase, Lok Sabha te pra MP te pra bi phelai dise. Etu sob tu karma ase ena koa ase. Tai pra koa ase, tai pra galat koise aro etu la opor te maaf mangi na bi phela nai. Maaf mangi na phelaise koile eku nahoi ena ase. Tai pra koa ase, hoi sob manu pra kitiaba tu hoile muk te galat kurina bi olai de. Hoile bi galat koise koile moikhan pra tu maaf mange. Tai pra tu maaf mange nai. Etu pra etu laga natija aji tai luk pai ase ena koa ase. Aro Congress leader Rahul Gandhi Lok Sabha MP te pra tai ke disqualified kuri dia pra ki ki labh pai thakila loss hobo koile 1 lakh moina te tankha pa laga etu loss hobo koa ase. Aro ghor flat na hoile bungalow de koi etu loss hobo. Aro MPs khan ke tu hoile constituency allowance koina etu tankha 1 lakh pra alawa 70,000 de koi. Aro bi office expenses moina te 60,000 alag pra de koa ase, tankha pra alawa. Aro tahan tu travelling laga allowances bi thake, train te, flight te, sob te tahan tu free pra pai. Aru tahan ghor te thaki bi koa nishina electric bill pra loi kena pani sob free pai tahan. To etu khan sob tu hoile tai loss hobo ena koise. World Bank pra tu hoile Assam ke disaster preparedness nimite rupees 889 crore loan dibole approve kuri dishe ena koa ase. Etu tu hoile kuntu Assam te bishi bia pra barish kurishe koile flood ahibo, ghor bia hoi jai, manu muri jai ena kuri. Etu nishina nahoa ke pra tayar kuri dibo nimite iman poisa loan dibole monjur hoishe koa ase. Apni khan dikhibo para etu la video tu hoile Jagli US te tornado bishi khatarnak laga hawa pani aha pra etu destructions kuri dia la ase koa ase, bia kuri dia la. Aro 23 manu bi morai dishe koa ase, Jagli te la hisab te. Duita jaga te bishi bia pra lagi kena ase ena koa ase, Mississippi aro Alabama, etu duita United States te etu duita jaga te bishi bia pra lagi kena ase koa ase. Jagli Karnataka te construction laga side te mati giri kena, mudslide kuri kena, tinjon kam kura manu khan ke morai di kena ase ena koa ase. Congress pra tu hoile Rahul Gandhi ke Lok Sabha te pra disqualified kuri dia piche te, aji pura din, 26 of March 2023 te, India pura te satyagraha lobo ena koa ase. Sob state Congress committee khan logote koishe koa ase, Gandhi laga statue osor te pra nohoile district headquarters te pra aji phujur 10 baji pra sham 5 baji tak satyagraha tu hoile organize kuribole koishe koa ase. Kuntu koa nishina hosa tu ki ase etu logote khara kuri ase kola, khara kuribo kola. Etu nishina la ekta poila Mahatma Gandhi time te loi na aishe, etu lobo ena koa ase. Delhi te ekjon cab driver, taxi laga driver pra tu hoile ekdam nahoa laga kam ekta kuri kena ase. Ekjon maiki ke tu tai laga mota chari na tai ke shadi kuribi koina namania nimite mari kena morai di kena ase koa ase. Hoile bi etu tu hoile tai jun poila pra jana jani thaki na ase koi. Police pra investigation lua time te huda hudi kura piche janibo parishe koa ase. Etu maiki aro mota tai jun tu 3 sal nishina pra jana jani thaki na ase koi. Aro etu maiki bi shadi kurina thakishe, mota bi shadi kurina thakishe. Hoile bi etu mota pra tu maiki ke poisa khan maintenance nimite dukh pra thakishe na ki ase kobo napare, hoile bi poisa di thaki na ase na ase. To etu tai la mota tu chari na tai ke shadi kuribi koina namania nimite morai di na ase koa ase. Aro etu mota cab driver kunba maiki ke morai dishe. Aro etu maiki ke shadi kuri dibi na koishe. Tai la maiki aro charta bacha bi thaki kena ase na ase. Police pra etu manu ke dhurishe na ase. Jagli Jammu and Kashmir la police aro security forces khan pra mili kena duijon Lashkar-e-Taiba laga terrorist ke tu hoile arrest kurishe koa ase. Aro hand grenades khan bi tai jun logote pra recover kurishe koa ase. Aji phujur laga khobor imana thakishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji tu Sunday ase. Apni khan sob manu karne bishi blessing wala Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.